Olen Raido Puust ja selles videos me jätkame Autodesk Formid platformil töötamist. Oleme jõudnud punkti, kus eelnevalt käsitlesime komponentide import-eksporti ning ka sisukataloogi funksionaalsust. Oleme põgusalt ka maininud, et kui ma salvestan enda Formid projekti veebiteenusesse, valides Save Sketch ning to A360 Drive, et selle käigus salvestatakse automaatselt ka Revity file RBT laiendiga. Ja seda on tegelikult väga lihtne kontrollida. Klikides nupul Menu võin ma liikuda enda Autodeski veebiteenusesse, View My Files in A360 Drive. Kuvatakse omaette paan. Kui ma olen Formitis sisse loginud, siis login ma automaatselt sisse ka A360 Drive'i. Ja minu Formid failid salvestatakse alamkataloogi Formit. Nii et kui ma klikin Formit kataloogil, siis ma näen siin enda Formiti faile. Ja mina oma videotes nimetasin projekti siis kui Medical Center ja ühes AXM failiga, mis on Formiti enda formaat, on siin ka sama nimeline RVT fail. Ja seega mul on võimalik seda RVT faili avada ka Autodesk Revit tarkvaras. Võin selle esmalt siit alla laadida, klikkides Download nupul ja seejärel salvestades enda projekti failide kataloogi. Näiteks folder Revit nimi jääb samaks, klikin Save. Seejärel võin käivitada Autodesk Revit tarkvara ja avada vastav Reviti fail, mis on siis Formit faili teisendus. Klikin Open. Seejärel valin kataloogi, kuhu siis Reviti faili salvestasin ning avan selle. Ning peaksin nägema, et minu maht tuleb ilusti Revit tarkvarasse üle selliselt, nagu ma nägin seda ka Formit platformil, kus juures suureks plussiks on see, et need on endiselt mahu elementid ka Revitis, seega ma saan kasutada Reviti töövahendeid, et jätkata nüüd siit nendest mahu elementidest näiteks komponentide põhise disainiga, projekteerimisega. Ja ka koruse tasapinnad tulevad üle, aga mõistagi Autodesk Revit tarkvaras võin ma soovida neid korrigeerida. Seega ma võin ühel hetkel jõuda punkti, kus ma jätkan tööd Autodesk Revit tarkvaras, uuesti Autodesk Formit veebiteenuses, vähendan veidi seda projekti vaadet, liigun Menu ning Import ja ikka näidisfailide kataloogist leian ma ka medicalcenterassets.axm. Klikin Open, seejärel toimub faili üleslaadimine minu veebiteenusesse ja siin ma juba näen, et see esitus on ligilähedasem sellele, mida me tüüpiliselt teeme Revitis, kus meil on ka seinad, ukse ning aknaavad ja muud komponendid. Ma jätsin ka eelneva siia hetkel alles ja muidugi ma võiksin siis seda siin ka pöörata, kuna ta on üks grupp, siis pöörata sarnaselt sellele algsele variandile, kasutan paremat klikki ja Rotate töövahendit ning seejärel kasutan nooli, et ligi lähedaselt see joondada, Escape töövahendist väljuda. Kuid olulisem siin on asjaolu, et kui ma seda teen, siis endiselt on mul võimalik rikastada seda juba ka Formid töövahenditega. Ja näiteks pöördudes tagasi Content Library juurde. Mul on võimalik Browse Library, võtta siit Medical ning näiteks üks komponentidest on mul siin kraanikausi komponent, tirida see mudelisse ja seejärel paigutada see ka seeni. Võibolla alustan nii, et haaran kinni mõnest olemasolevast punktist, et see esialgu paigutada ja seejärel juba täpsustan selle paiknemist nii, et ta joonduks mul siin paremini ka olemasolevate seintega, näiteks 2 meetrit alla poole. Seega meil on võimalik liikuda ühelt platformilt teisele, jagada infot oma vahel, täiendada ühes, seejärel võibolla mingil hetkel jällegi eksportida, importida ja kõik need komponendid tulevad ilusti üle.